Again, as Christoph said, this will be a slightly more philosophical evening than we had last evening, and things may get a little bit technical at times. But I will ask you, if things get too technical, to stop me, scream, throw objects, whatever you need to do, and I'll backtrack and explain. Schön, dass ihr alle wieder da seid. Vielen Dank, dass ihr gekommen seid. Und wie Christoph schon sagte, wird das ein etwas philosophischerer Abend sein, zum streckenweise etwas technisch, mit technischen Ausdrücken. Und dann bitte ich euch auf jeden Fall Halt zu sagen, wenn ihr nicht mitkommt oder wenn ich langsamer sprechen soll oder mir irgendwie zu zeigen, dass ich das noch etwas ausführlicher darstellen soll. My topic tonight is the relationship between Madhyamaka and Yogacara. And the remarks that I want to make all stem from a very brief remark that His Holiness the Dalai Lama made at a teaching in New Delhi 2 years ago, in fact, when I first met Christoph. Heute Abend möchte ich über die Beziehung des Madhyamaka zum Yogacara sprechen, und alles das, was ich sagen werde, hat seinen Ursprung in einer ganz kurzen Bemerkung seiner Heiligkeit dem Dalai Lama in Neu-Delhi vor 2 Jahren, eigentlich genau dem Punkt, wann ich auch Christoph kennengelernt habe. His Holiness then said, most people think of Madhyamaka and Yogacara as rival schools within the Mahayana. But I think, he said, it's better to think of Madhyamaka as analyzing emptiness from the side of the object and Yogacara as analyzing emptiness from the side of the subject. And when we see them that way, they're completely compatible. Seine Heiligkeit sagte damals, dass viele Menschen Madhyamaka und Yogacara als Rivalen betrachten mit verschiedenen Theorien. Ich glaube aber, dass wir weiterkommen, sagte er, wenn wir denken, dass Madhyamaka die Leerheit von der Seite des Objekts aus untersucht, während Yogacara die Leerheit von Seiten des Subjekts aus analysiert. Those words, it was just a passing comment, but they struck me like a thunderbolt and forced me to reconceive fundamentally how I thought about Yogacara. And so the compatibility of Yogacara and Madhyamaka, and it's that rethinking that I want to share with you tonight. Diese kurzen Worte, die nur im Vorbeigehen gesprochen wurden, haben mich wie ein Blitz getroffen, und ich habe völlig meine Art, wie ich Yogacara betrachtet habe, überdenken müssen, und über diese Kompatibilität, die Vereinbarkeit, Verträglichkeit von Madhyamaka mit Yogacara möchte ich heute Abend mit euch sprechen. So normally we are accustomed to thinking about the relationship between Madhyamaka and Yogacara within the traditional Buddhist hermeneutic framework of the 3 turnings of the wheel of Dharma, with Madhyamaka as the second turning and Yogacara as the third turning. Normalerweise denken wir in der buddhistischen Hermeneutik an das Madhyamaka als das zweite Drehen der Lehre, des Rades der Lehre, während Yogacara das dritte Drehen der Lehre ist. And of course, that entire rubric is contained within a larger hermeneutical rubric, that of the Nayarta and Nitharta, definitive teachings and teachings that require interpretation or commentary, provisional teachings. Und dieses Ganze findet in einem noch größeren Rahmen statt, nämlich der Unterscheidung zwischen definitiven Lehren und denen, die der Erklärung bedürfen. And so we can imagine a debate getting going about whether second turning teachings, Madhyamaka teachings, are definitive and Yogacara teachings require further interpretation, or whether Yogacara teachings are definitive and Madhyamaka teachings require further interpretation. And of course, not surprisingly, Madhyamaka texts argue for the former position and Yogacara texts argue for the latter position. Dann verstehen wir auch das Argumentieren der beiden möglichen Positionen, dass nämlich Madhyamaka die definitive Lehre ist und die Yogacara die der Interpretation bedürftigen. Das findet man hauptsächlich in Madhyamaka-Lehren, während die andere Gesichtspunkt, dass nämlich Yogacara-Lehren die definitiven sind und im Madhyamaka diejenigen, die der Interpretation bedürfen, hauptsächlich von Yogacara-Texten Lehren vertreten wird. This, of course, is going to be familiar ground for many of you, so I'll cross over it very, very quickly. But briefly, both Mahayana schools regard first turning teachings as very basic Buddhism. You might call Buddhism for
beginners. Madhyamaka teachings then say that the Madhyamaka teaching was this profound, definitive teaching, which was so terrifying and incomprehensible to some scholars and practitioners that the Buddha, through his compassion, later taught a kind of intermediate version, the Yogacara version, which would be the teaching for those who were too smart for the first wheel, but not quite ready for the second wheel. Und ich nehme an, dass es bekannt ist, dass das erste Drehen des Rades als grundlegend bezeichnet würde, sozusagen Buddhismus für Anfänger, und dann hinterher das zweite Rad so erschreckend neu war und so viele neue Dinge aufgezeigt hat, dass aus Mitgefühl der Buddha noch das dritte Rad der Lehren gedreht hat für diejenigen, die zu schlau waren, auf der ersten Ebene des ersten Rades stehen zu bleiben, aber nicht weit genug waren, das die Neuigkeit des zweiten Rades zu integrieren. Yogacaran texts, on the other hand, such as the Samdhinamochana Sutra, argue that the Buddha taught the first turning, again for beginners, and then the second turning texts were presented the emptiness of phenomena, that's kind of the negative preparatory stage, and the third turning text then taught the actual positive nature of phenomena, completing the story for the most advanced students. Also letzteres war dann eben eher eine Sichtweise des Madhyamaka, aber wenn man die Geschichte der drei Rede aus der Sicht des Yogacara betrachtet, dann wird eher die grundlegenden Lehren als positiv beschreibend, das zweite Drehen des Rad als Lehren zur Leerheit, also die Negation von Eigenschaften und anderen betrachtet, und anschließend wiederum die tatsächliche positive Beschreibung als das dritte Rad, Drehen des Rades der Lehre. Whatever we think about this rubric of definitive and interpretive and which wheel is higher than which other wheel, we can see that from a very early period, Indian scholars, depending upon which tradition they were writing and practicing in, regarded these two traditions as inconsistent with one another. That one of them was righter than the other. That while one might be okay, the other one was better, and so a rival or a distinction between the truth value of the two was recognized from the very beginning. We can also see this reflected in the fact that when we look at critiques of Yogacara by Madhyamaka scholars and critiques of Madhyamaka by Yogacara scholars, it's clear that Madhyamaka scholars regarded Yogacara as idealist in the sense that it affirms the fundamental reality of mind and the unreality of the external world, and regarded themselves as providing a parity or an equivalence in ontological status between mind and the external world, and Yogacaran scholars agreed with that assessment. Egal wie wir diesen Streit zwischen diesen beiden definitiven und der Erklärung bedürftigen Gesichtspunkten entscheiden, was man sieht, dass von Anfang an von beiden Seiten aus eine Art der Nichtverträglichkeit dieser beiden Schulen dargestellt wurde, dass es eine Art Rivalität gab. Die Kritik von Seiten des Madhyamakas am Yogacara ist dass sie diese Tradition als idealistisch bezeichnen, weil sie die fundamentale Wirklichkeit des Mind, des Geistes positionieren und die Unwirklichkeit der Objekte. And finally, we might note that when we look for an analysis of emptiness in the two schools, we see a very different analysis. For Madhyamaka scholars, emptiness is the emptiness of inherent existence, the emptiness, we might say, of intrinsic nature, or of svabhava, as we say in Sanskrit, Rangshin in Tibetan. And when we look at at Yogacara scholars or Chittamatra scholars, emptiness there is emptiness of
external existence, or emptiness of subject-object duality. So when we ask that fundamental question, what is it to be empty? What is it to be empty of? These two schools give very different analyses. Ein anderer Unterschied besteht in der Analyse und der Erklärung der Leerheit. In der Madhyamaka-Tradition wird die Leerheit als die Leerheit der inhärenter Existenz, der innewohnenden Existenz, Rangshinen bezeichnet, während in der Yogacara-Tradition die Leerheit als die Leerheit der externen, des äußeren Wirklichkeit, die Abwesenheit der Dualität von Subjekt und Objekt bezeichnet wird. Also da gibt es entscheidende Unterschiede. Bezüglich dessen, was verneint wird. So all of this is to say that if we are going to be strictly historical and philological, it would be absolutely appropriate, regardless of whether we think Yogacara teachings are superior or Madhyamaka teachings are superior, to agree that these teachings are rival schools of philosophical thought. And so if the question is a historical question in Indian Buddhism, were these positions complementary and consistent with one another, or were they seen as rival schools? The answer has to be they were rival schools, and for good reason. Also unter historischem und philologischem Gesichtspunkt, unabhängig davon, welche man als die höhere oder weitere, die überlegene Schule betrachtet wurde die Frage, ob sie komplementär wären oder ob sie nicht komplementär wären, sondern in Konkurrenz zueinander ständen, und Unterschied dahingegen entschieden in der indischen Tradition, dass sie nicht miteinander verträglich seien. So what did His Holiness have in mind when he said that it's better not to think of them as rival schools, but to think of them as consistent with one another and as complementary with one another, doing two different things? I suspect that His Holiness had in mind an insight that we could derive from the works of Gadamer or the works of Foucault. That when we pick up texts, we could ask one question, that is, what did the texts mean in the context of their composition? And another question we can ask is, what can we as readers make of those texts? How can we provide the strongest, most powerful reading of those texts? Was hatte also seine Heiligkeit im Geiste, wenn er gesagt hat, diese beiden Traditionen sollen wir als miteinander konsistent, verträglich und sich gegenseitig ergänzend betrachten, statt als Rivalen? Ich glaube, dass wir dem näher kommen, wenn wir Michel Foucault oder Gadamer lesen, die darin unterschieden haben, ob wir einen Text verstehen in dem Kontext seiner Entstehung, in dem Moment, wo er geschrieben oder komponiert wurde, oder ob wir ihn verstehen aus der Sichtweise des Lesers in einer anderen Zeit. And so in this kind of spirit where we take this insight of His Holiness and try to understand it from this Gadamerian perspective, I want to talk about how we might think of the insights of Madhyamaka and Yogacara as both addressing emptiness, addressing it in a consistent way, one from the side of the object, the other from the side of the subject, not claiming that this is historically or philologically accurate, not claiming that this is what's happening in the Samdhinirmochana Sutra, the Lankavatara Sutra, the work of Vasubandhu, but following His Holiness' lead and reappropriating those texts to gain new insights from them. Ich möchte heute über diese Einsicht sprechen, wie die beiden Traditionen als konsistent betrachtet werden können. Die eine, die Leerheit aus der Sicht des Objektes, die andere, die Leerheit aus der Sicht des Subjektes betrachtet oder die Wirklichkeit. Ich möchte das nicht in und aus den Texten Vasubandhus und den Sutras herleiten, sondern letztendlich inspiriert aus den Worten seiner Heiligkeit des Dalai Lama. To do that is going to be to treat the Yogacaran texts not principally as idealist in nature, that is, as ontological texts about the relative status of external objects in mind, but rather to treat them as phenomenological texts, texts that really are examining the fundamental nature of human experience and its role in the constitution of its objects.
Dafür möchte ich die Texte des Yogacara nicht als idealistisch betrachten, als ontologische Texte, sondern als phänomenologische Texte, die die menschliche Erfahrung in einem bestimmten Kontext beschreiben. And so, while Christoph properly introduced a discussion of Yogacara with a quotation from Schopenhauer, one of the great German Yogacaran scholars, we're going to move from an idealist interpretation of the kind consistent with Schopenhauer to something that will remind us perhaps a little bit more of Husserl. Of? Edmund Husserl. Okay. Deswegen werden wir uns von dieser etwas idealistischen Betrachtungsweise Schopenhauers, des großen deutschen Yogacara Philosophen, entfernen und etwas mehr uns der phänomenologischen Sichtweise Husserls herangehen an diese. So, we're going to now begin by talking about a little bit of Yogacaran doctrine, just so that we have a sense of what this philosophical position was in the relevant sense. And I'm going to be relying principally upon a reading of the Samdhinirmochana Sutra, and in particular the Paramartha Samudgata chapter of the Samdhinirmochana Sutra, in order to explain fundamental Yogacaran doctrine. Also wir müssen uns die Grundlage anschauen, über die wir hier sprechen, über diesen Aspekt der Yogacara-Doktrin. Und dafür werde ich mich hauptsächlich auf ein besonderes Kapitel des Samdhinirmochana Sutras beziehen. Ja, okay. The Samdhinirmochana Sutra advances two sets of three. A set of three natures that all phenomena have, and a set of three naturelessnesses that all phenomena have. That is a set of Rangshinsum, Ngobosum, and a set of Ngobonyi Mepasum that all phenomena have. And we need to understand the relationships between these three natures and the three naturelessnesses in order to understand the Yogacaran analysis of experience. Dort in diesem Text, vor allen Dingen in diesem Abschnitt, werden von zwei Sätzen von drei Eigenschaften gesprochen, die drei Naturen oder Eigenschaften und die drei Wesenslosigkeiten der Phänomene. Und die Beziehung zwischen diesen beiden müssen wir anschauen, um die Yogacara-Erklärung der menschlichen Erfahrung deuten zu können. So let's begin with the three natures. For the Yogacarans, all phenomena have three natures. The first of these is we can call the imagined nature, parakalpita. The second of those, the dependent nature, paratantra, sometimes other dependent nature. And the third of those, the consummate or the perfected nature, parinishpana. Die drei Naturen, von denen die Yogacara ausgehen, dass alle Phänomene sie haben, ist die vorgestellte Natur oder Eigenschaften, die abhängige oder anderabhängige und die konsumierte, die vollkommene Eigenschaft oder Natur. Gültige, ja. Mm-hmm. In Tibetan we call these Kuntak, Shenwang, and Yongdu. But it's important for a moment to be boring and pay attention to the Sanskrit to understand the relations between these. Because it's very important, this can be obscured in the Tibetan, that when we talk about parikalpita and parinishpana, we have these past participles. We're talking about something that the mind has actually done. Where paratantra is a straight nominal construction, a kind of fact of the matter construction. And that's very important in understanding the phenomenology that we're going to be articulating. Es ist hier wichtig, einen Augenblick mal die Sanskrit-Worte anzuschauen, weil die etwas anders sind als die tibetischen Worte. In den Sanskrit-Worten kommt immer Pari vor, so wie auch im Wort Paratantra, wie zum Beispiel Parikalpata. Und das bedeutet, dass etwas wirklich da ist, dass etwas positioniert ist, dass etwas wirklich ist. Und das ist wichtig, um zu verstehen, was diese Eigenschaften der Phänomene sind. So when I say, for instance, that this microphone, we always use microphones when we talk. We need a pot or something that nobody's ever used before, right?
But when I say that this microphone has an imagined nature, an other-dependent nature, and a perfected or consummate nature, here's what I mean. When I say that it has an imagined nature, that means that the microphone, as I experience it, has a nature as an external object, a solid, permanent thing, ontologically distinct from me, and that all of that stuff is imputed by my mind on that. That in reality, what we mean by saying that it's an imagined nature is that it doesn't have any of the characteristics that I experience it as having. All of those characteristics come from the side of the subject. We'll make more sense of this in a moment. Wenn ich also davon spreche, dass ein Phänomen vorgestellt, anderabhängig und endgültig ist, dann bedeutet das Vorgestelltsein, dass die Wahrnehmung eines externen, soliden, ontologisch differenzierbaren Phänomens von anderen Phänomenen ausschließlich durch den Geist zugeschrieben wird, dass nichts von der eigenen Seite des Objektes dergleichen vorhanden ist. And we're going to explain this and make sense of it using another remark that Schopenhauer made, now that we're on to Schopenhauer. But this one is not from Die Welt als Will und Vorstellung, but rather from the fourfold root of the principle of sufficient reason, Schopenhauer's doctoral dissertation. Wir wollen noch ein anderes Zitat von Schopenhauer anfangen, von seiner Doktorarbeit, die er geschrieben hat. And there Schopenhauer says, and this is a quotation from the English, so we're not going to have the literal German. One must be forsaken by all the gods to think that the world, in its three dimensions, extending infinitely in space and time, somehow passes through the organs of sense into our minds and has a second existence there as representation. Schopenhauer sagt da, wir müssen wohl von allen guten Geistern verlassen sein, wenn wir glauben, dass die Welt, die unendlich in Raum und Zeit ist, durch unsere kleinen Sinnesorgane vollständig in uns hinein können und dort dargestellt werden kann. So, and the point is very profound, and it connects directly to the notion of the imagined nature. Because the microphone that I'm looking at now and holding, right, the microphone I experience, let's ask about that. How did the experience get here? Did this physical object, this thing, somehow pass through my eyes and through my fingers into my experience, into my brain? That would be extremely dangerous, right? Nehmen wir doch dieses Mikrofon, dieses Ding, das ich jetzt gerade erfahre, die Vorstellung, die ich habe, bedeutet doch nicht, dass das Mikrofon durch mein Auge in meinen Kopf gelangt ist. Das wäre äußerst gefährlich, wenn das so wäre. Instead, even as we tell the story from the standpoint of psychophysics, light bounces off of something out there, goes into my retina, gets turned upside down by the lens, excites photochemical activity on my retina, gets turned into neurological activity, and something happens in my occipital cortex. This thing, the thing that I experience here, is not in my hand. Selbst aus der psychophysiologischen Sichtweise ist doch, was in mich kommt, lediglich Licht, was von dem Objekt wieder strahlt wird, abgestrahlt wird und dann durch die Retina auf meine Netzhaut gelangt, dort umgekehrt wird, in neurologisch-chemische Prozesse verwandelt wird und dann nochmal in meinem Occipitalkortex verwandelt wird, sodass das, was ich da erfahre, nicht mehr das Objekt ist, was da draußen ist. Nonetheless, that experience that's happening in my mind, I confuse with something external. And I think that the characteristics of my experience are actually out here, imagining the external object to be the thing that I experience. And that's why we call it a perikalpita nature, a superimposition of our experience on the external world. Und trotzdem erfahre ich das Mikrofon so, als wäre die Erfahrung des Mikrofons die eines äußeren Objektes. Also die Vorstellung, die ich habe, ist nur auf dieses Objekt hinauf projiziert. Now, that's the imagined nature. The second nature is the paratantra, this one that is not a participle, but just a nominal construction. We say that the microphone that I experience is dependent.
So the experience that I have is, in fact, a dependent experience. It depends upon many causes and conditions, including perhaps the light reflecting off the microphone and the pressure on my fingers, but it also depends upon the things that are happening in my mind. It depends upon the structure of my brain to give me the nature of the experience that I'm having. Or if we were to think of it in very different terms, we might say dependent upon countless karmic causes and conditions. You can think about this any way you want, but the fact is that the microphone that I experience, that experience of a microphone, is dependent upon countless internal and external factors, and that's a second aspect of the nature of the microphone, the other dependent Paratantra or Shenwang experience. Also nature. Das eben war also die vorgestellte Natur der Dinge. Aber es gibt noch einen anderen Aspekt, nämlich, dass sie lediglich nominal konstruiert ist, dass sie von anderen Dingen abhängig ist, von Ursachen und Umständen, sowohl äußeren als auch inneren, von dem Licht, was von den Objekten abgestrahlt wird, aber auch von meiner ganzen Struktur meines Geistes. Zahllose Ursachen und Umstände, innere und äußere, machen diese Abhängigkeit, diesen zweiten Aspekt des Phänomens aus. And finally, there's the consummate or the perfected nature, the nature that the microphone has when I have thoroughly understood it. And in the Samdhinirmochana Sutra, that's put very beautifully in a very complicated construction. It is the emptiness of the other dependent of the imagined, which is almost impossible to parse. But what it means is this, that the thing which arises through all these causes and conditions, the representation or the experience, is empty of the characteristics that I impute to it in the imagined nature. It's not like that. And so the consummate nature is realized when I recognize that the dependent nature just is an experience and not an external object. Und dann gibt es noch die endgültige Natur des Phänomens. Das ist, wenn ich es gründlich untersucht habe und letztendlich gültig verstanden habe, dass das Phänomen leer davon ist, so zu sein, wie die Eigenschaften, die ich in meiner Vorstellung auf das Objekt projiziert habe, und frei davon zu sein, leer davon zu sein, unabhängig von diesen ganzen Ursachen und Umständen, von denen es abhängt, zu sein. Wenn ich das erkenne, dann erkenne ich die endgültige Bestehensweise des Phänomens. Now, corresponding to each of these three natures, the Samdhinirmochana Sutra argues is a naturelessness. So we're going to get a slightly different analysis of what emptiness is in terms of these three natures. Und analog zu diesen drei Eigenschaften oder drei Naturen gibt es die Analyse der drei Wesenslosigkeiten oder Naturlosigkeiten, die sich mit der Leerheit beschäftigen und einen anderen Aspekt davon betrachten. Corresponding to the imagined nature is emptiness with respect to characteristics. And by this, the sutra explains, we mean that the things that we imagine do not have the characteristics that we imagine them to have. So the particular kind of emptiness of the microphone, for instance, that's relevant to its imagined nature, is that all of the characteristics I imagine it to have are in fact characteristics only of something in my mind and not characteristics of something external to it. Das erste entspricht der vorgestellten Natur. Das ist die Leerheit von Eigenschaften. Die Leerheit von Eigenschaften von seiner eigenen Seite aus. Die Vorstellung von den Eigenschaften, die ich habe, dass die Phänomene sie hätten, haben diese Phänomene gar nicht in sich selbst, sondern es sind Eigenschaften, die zu meiner Vorstellung gehören. Corresponding to the dependent nature, to the Paratantra Svabhava, is emptiness with respect to causation, or emptiness with respect to causes and conditions. And that means that the representation, the entity that I have in my mind, even though I might believe it to be an independent phenomenon, to have its own nature, because it's dependent upon causes and conditions, is empty of any independence. Dem von anderen abhängigen Natur, also dem zweiten Aspekt der Abhängigkeit, entspricht die Leerheit
die Leerheit von Ursachen und Umständen zu sein. Diese Vorstellung von einem Phänomen, die ich in meinem Geist habe, kann mir zugleich vorkommen, als unabhängig von Ursachen und Umständen zu sein. Tatsächlich ist sie aber von ganz vielen Ursachen und Umständen abhängig. Wenn ich das erkenne, dass sie leer davon ist, unabhängig zu sein, dann erkenne ich diese Leerheit. And corresponding to the consummate nature, to the paranishpanasvabhava, the Yongdup is what the sutra calls ultimate emptiness, meaning that the microphone is empty of everything that I take it to be, everything that I intuitively take it to be, an external object, something that exists independent of my mind, something that I haven't constructed but have only found. It's empty of all of that. Der endgültigen Natur entspricht die endgültige Leerheit oder die letztendliche Leerheit, dass jegliche Vorstellung, jegliche Eigenschaft, die ich von einem Phänomen habe und alle Intuition, die ich darüber habe, nicht existent ist, nicht letztendlich existent ist. So here we have a kind of threefold analysis of emptiness, and in particular of the emptiness of an entity, from the standpoint of Yogacara philosophy, as articulated in this fundamental sutra. Let's compare that for a moment with what we understand as emptiness as articulated in Madhyamaka texts. Also hier hatten wir eben eine Sichtweise auf die Leerheit, so wie sie in der Yogacara-Tradition erklärt wird, zumindest in diesem ganz zentralen und wichtigen Text. Wollen wir das nun vergleichen mit der Sichtweise und Erklärung der Leerheit in Madhyamika-Texten? When we think of emptiness from the standpoint of the teachings of the Prajnaparamita Sutras or of Acharya Nagarjuna, we say that things are empty of essence or empty of inherent existence, and that emptiness is identical to their being dependently originated. And of course, for those of you who are going to endure the weekend seminar, this will be something that we'll be talking about quite a bit then in much more detail. Ob wir Nagarjuna nehmen oder Prajnaparamita Sutras, die Leerheit wird dort erklärt als die Leerheit von inhärenter Existenz, als die Leerheit von inhärenter Existenz sei das Gleiche wie das abhängige Entstehen der Phänomene. Und wer von euch das Wochenende mitmacht, der wird die Gelegenheit haben, dieses sehr zu vertiefen. But very briefly, for present purposes, when we talk about dependent origination that is identical to emptiness, from the Madhyamaka point of view, we talk about dependent origination along three dimensions. We talk about the dependence of things on causes and conditions. We talk about the dependence of wholes upon parts and parts upon wholes. And we talk about the dependence of entities for their existence, for their unity on conceptual imputation. Wenn wir in diesem Kontext von der Leerheit sprechen, die das Gleiche wie das abhängige Entstehen sein, dann tun wir das auch entlang von 3 Dimensionen oder 3 Gesichtspunkten. Dem Gesichtspunkt der Abhängigkeit von Ursachen und Umständen, der Abhängigkeit des Ganzen von den Teilen und der Teile vom Ganzen und die Abhängigkeit der Einheit von und konventionellen Begriffen, die Abhängigkeit von Zuschreibungen, begrifflichen Zuschreibungen. Now, to continue with our friend the microphone here for a moment, when we talk about the dependence of the microphone for its existence on causes and conditions, we tell a very nice story about all of the things that happened at the factory. Which factory was it? At Sennheiser, and all of the nice employees of Sennheiser who worked to build this, the people who made the metal, the earth from which the metal came from, the petrochemicals that BP brought us that generated the plastics, all of the people who were involved in that,
and so on and so forth. And we say that apart from all of those causes and conditions, we don't have the microphone, so the microphone doesn't have any independent existence of its own. And we could continue the story for a very long time, but we won't. I'll stop. Also wenn wir das Mikrofon betrachten, wird im Allgemeinen dieser Punkt der Abhängigkeit von Ursachen und Umständen beschrieben mit den Menschen, die ihn hergestellt haben in der Sennheiser-Fabrik, das Erdöl, was aus der Erde kommt und zu Plastik verarbeitet wurde, ist und so weiter und so fort. Alle diese Dinge, ohne die das Mikrofon nicht sein könnten. Aber wir werden das jetzt nicht vertiefen. And when we talk about the dependence of the microphone for its existence on its parts, we point out with Chandrakirti that we could take away the little grill on the top and take away the casing and take away the condenser and all of that. And when we take away all the parts, we don't find any microphone that has the parts. Moreover, we say when we talk about this entire sound system that comprises the microphone, the cables, the speakers, and everything else, if we took all of that away, the microphone wouldn't function as a microphone. And so we say that the part is dependent upon the whole is dependent on the part, and so forth. And again, we could talk about this at great length, but you've heard that story before. Wenn wir von der Abhängigkeit des Phänomens, des Mikrofons in diesem Fall, von den Teilen und des Ganzen vom Teilen und in der anderen Richtung sprechen, dann würden wir mit Chandrakirti sagen, dass die Hülle ein Teil ist, und wenn wir auseinandernehmen das Mikrofon, finden wir einen Kondensator und Elektrokabel und so weiter und so fort. Aber wir würden nirgendwo das Mikrofon finden. Und genauso, wenn wir alles andere, was da rumherum ist, wegnehmen, würden die Lautsprecher und die elektronische Anlage, dann wäre das Mikrofon keins mehr, weil es nicht als Mikrofon funktionieren könnte. Und so wird die Abhängigkeit der Teile vom Ganzen und die Abhängigkeit des Ganzen von den Teilen beschrieben. Aber das kennt ihr sicherlich alles, und das wollen wir hier nicht ausbreiten. Now, before I go further, I want to remark that as Schopenhauer noted in that beautiful opening paragraph that Christoph quoted for us, we don't get objects without subjects, and we don't get subjects without objects. And so far, what we're talking about when we talk about this Madhyamaka analysis is an analysis of the emptiness of objects. The emptiness, in this case, of a microphone. It could as well be an analysis of the emptiness of mind, as Chandrakirti so eloquently reminds us, as Shantideva so eloquently reminds us. But when we apply that analysis to the mind, we're effectively taking the mind as an object of analysis, just like the microphone, just like the chariot, and considering the mind as object when we provide the analysis of emptiness. So far, we really are examining what it is to be empty as we work through this familiar Madhyamaka view from the side of objectivity. Nochmal auf das Zitat von Schopenhauer zurückzukommen, was am Anfang seines Werkes stand, was Christoph gelesen hat, sehen wir, dass wir kein Objekt bisher bekommen haben ohne ein Subjekt, und wir kein Subjekt bekommen haben ohne ein Objekt. Wenn wir diese Madhyamaka-Analyse der Leerheit vollziehen, wie Chandrakirti und Shantideva gezeigt haben, kann man das nicht nur auf diese äußeren Objekte, wie wir es bisher nämlich zum Beispiel dem Mikrofon gemacht haben, beziehen, sondern auch auf den Geist. Aber dann ist es immer so, dass wir den Geist auch als ein Objekt betrachten. Dass wir diese Analyse, die wir eben durchgeführt haben, genauso anwenden kann auf unseren Geist wie auf äußere Objekte. Aber wenn wir ihn so auf den Geist anwenden, wird der Geist wie ein Objekt analysiert. And so with that kind of parenthetical remark, we now turn to that third aspect of emptiness from the Madhyamaka tradition. The one that always gives people the most trouble. The one where people scratch their head and say, I understood those first two, but what was that third one? And that is dependence upon conceptual imputation. Because you might say, but look, even if I didn't do any imputing, there would still be something there that I've got to impute on. There's got to be a basis of imputation. How about that?
And moreover, the smart student in the back of the room says, but who's doing that imputing? If all this imputing is going on, of course, this is what motivates Yogacara in the first place. Who's behind that doing the imputing? Surely we don't have a kind of regress of imputation. And so whenever we get to dependence on conceptual imputation, that's when the heads get scratched and the eyes become wide, or people begin to say, oh yeah, not that again. But conceptual imputation is part of that. And I want to focus on that question. What is the mechanism of the imputation? What's going on there? Das waren jetzt die ersten beiden Punkte und wir haben gesehen, wie sehr sie die Objektseite, die Leerheit von dem Gesichtspunkt des Objektes beschreiben. Aber was ist nun mit dem dritten Punkt? Viele verstehen diese ersten beiden Punkte, aber dieser dritte, die Zuschreibung von Konzepten und die Abhängigkeit der Objekte von diesen Konzepten, die wird oft nicht verstanden. Denn wir denken oft, wenn wir etwas Eigenschaften zuschreiben, dann muss es doch irgendeine Grundlage, eine Basis dafür geben. Und außerdem, wer schreibt diese Dinge zu? Wer ist es, der diese Eigenschaften auf dieser Grundlage zuschreibt? Da gibt es dann einen unendlichen Regress und die Augen werden weit und viele sagen dann, oh nee, das will ich nicht nochmal hören. Aber ich möchte das jetzt wirklich vertiefen und mich etwas länger mit diesem Phänomen der Abhängigkeit von der konzeptuellen Zuschreibung, also mich damit beschäftigen. Historically, of course, this is the question that motivates Yogacara and idealism, because the dissatisfaction with an empty subject leads the Yogacharans to posit an inherently existent subject who goes on to do this imputation, and we know how that story goes, but I want to take it in a different direction now, following this remark of His Holiness. Und aufgrund dieser Unzufriedenheit, dass es da etwas gibt, was diese konzeptuelle Zuschreibung macht, dass das leer sein soll, also dass es so ein Zuschreibenden gar nicht geben kann, das ist das Unbehagen, auf deren Grundlage Yogacara ein Subjekt beschrieben haben. Aber das ist nicht die Richtung, in der ich jetzt gehen möchte. So the question we want to ask is, what's the nature of this conceptual imputation? And that's where I want to take you back to the analysis of the three natures and the three naturelessnesses. Because that is all now we can see as an analysis of the subjectivity that is involved in imputing the identity of our objects of experience. Also, ich möchte in der Richtung gehen, die Natur und das Wesen dieser konzeptuellen Zuschreibung zu untersuchen. Was ist dieser Vorgang der Analyse? Was ist dieses subjektive Kriterium, das ich in der Zuschreibung auf die Phänomene vollziehe? When I become aware of this microphone as an object, what's going on? Well, here is a really straightforward, almost pedestrian analysis of what's going on. Some causal processes occur, right? We can think of those causal processes in terms of light and nerves and eyes and so forth. The result of those causal processes is that something happens in my brain that's dependent upon countless causes and conditions. Something happens in my mind that's dependent on countless causes and conditions. Also dieses Mikrofon, wenn ich das als Objekt wahrnehme, was passiert da eigentlich? Es hat viele Ursachen, viele Vorgänge, die dafür eine Rolle spielen. Das Licht, die Augen, die es wahrnehmen, Gehirnprozesse, und das Resultat ist etwas in meinem Gehirn oder in meinem Mind, was von zahllosen Ursachen und Umständen abhängt. Whatever is appearing in my mind is not, by the way, a microphone. It can't be. Mental microphones don't amplify sound. Mental microphones don't get held in hands, right? So the thing that's happening in my mind, that's not a microphone. Nonetheless, I impute
the identity of a microphone to it. I imagine that I am immediately and directly aware of a microphone. That's the nature of my subjectivity. You may be different from me, but right now, I am not immediately conscious of holding a mental representation and talking into it, even though I know, if I think about it carefully, that the immediate object of my consciousness is an internal representation. I imagine that thing to be something other than it is, and it is empty. The immediate object of my experience is empty of all of the characteristics I imagine it to have. Also diese Vorstellung in meinem Gehirn, die ist natürlich kein Mikrofon. Das, was wir eben gesagt haben, von zahllosen Ursachen und Umständen abhängig ist kein Mikrofon, denn das, was in meinem Gehirn ist, kann nichts verstärken und ich kann es nicht in der Hand halten. Trotzdem schreibe ich ihm dieser Vorstellung, diese Eigenschaft, ein Mikrofon zu sein, zu. Das ist eine ganz subjektive Wahrnehmung, die zumindest in meinem Fall so ist, dass ich nicht sofort erkenne, dass das Mikrofon meiner Vorstellung nicht das ist, was da draußen ist. Es kann in deinem Fall anders sein. Vielleicht ist es bei euch allen anders. Aber bei mir ist es so, dass ich das erst herausfinde, wenn ich darüber nachdenke, wenn ich gründlich recherchiere. Dann erkenne ich, dass die Vorstellung nicht das ist, was da draußen ist, dass die Vorstellung völlig frei davon ist, irgendeine dieser Eigenschaften zu haben, beziehungsweise umgekehrt, dass das Objekt völlig frei ist davon, irgendeine der Eigenschaften zu haben, die in meiner Vorstellung damit verbunden sind. Nonetheless, through an instinctive cognitive reflex, I take that internal representation, which I know to be dependent and to be devoid of all of the properties of an external object, and I project it. I project it into space and experience it as an external object, which I know to be empty of all of the characteristics I impute to it. So we see at a glance that the nature of my subjectivity is to immediately posit an object which is empty with respect to its characteristics, which is dependent upon physical and cognitive causes and conditions, and which is ultimately empty of everything I take it to be. I take it to be an external object, but all I can possibly be experiencing is an inner representation. That gives us that when we look at the three natures and the three naturelessnesses, what we hence get is not necessarily an analysis of the non-existence of external objects. Rather, it's an analysis of the difference between the nature of our immediate experience and the nature of what we take that experience to be. Instinktiv ist es so, dass ich dieses Objekt, dieses Phänomen wahrnehme, dass es, obwohl es abhängig ist und von vielen Ursachen und Umständen abhängig ist, projiziere ich, dass es da draußen existiert als unabhängig, obwohl ich etwas Besseres weiß. Die Natur meiner subjektiven Wahrnehmung ist, dass ich etwas auf das Phänomen projiziere, was es nicht ist. Tatsächlich ist es leer davon, unabhängig zu existieren, leer davon, die Eigenschaften zu haben und leer überhaupt davon im Äußeren zu existieren, weil es nur meine innere Erfahrung, nur meine innere Vorstellung ist. Und es geht also in dieser Analyse nicht so sehr um das Analysieren, wie die äußere Wirklichkeit ist, sondern um den Unterschied zu verstehen zwischen meiner unmittelbaren Erfahrung, wie ich glaube, dass die Dinge sind oder wie ich sie wahrnehme und wie sie wirklich sind. And that's what we mean by conceptual imputation. When we talk about the external phenomenon depending upon conceptual imputation, what we mean is that in order to experience anything as external to ourselves, we begin with internal sense experience. We begin with internal cognitive experience. And we have to ourselves, through cognitive activity, constitute these things as physical objects in space and time in order for us to be aware of them. Physical microphones do not penetrate my eye and get into my brain, or at least not in a way that allows me to survive it. And that deep insight
is the insight that we can pull from Yogacara. That when we examine what it is for things to be empty, not from the side of the object itself, but from the perspective of the subject, from the perspective of our cognitive activity, we see that things are empty in these three ways. The objects of our experience lack the characteristics we attribute to them. The objects of our experience lack causal independence. And the objects of our experience lack entirely the entity of the things that we take them to be and as which we experience them. Also das Konzept, das wir auf diese Dinge projizieren, worum es dabei geht, ist, dass wir überhaupt nichts als Äußeres erfahren können, ohne eine innere kognitive Aktivität, ohne irgendeinen inneren Vorgang. Das ist das, worum es hierbei geht. Es geht nicht so sehr um die Leerheit der Objekte von der Seite der Objekte ist, sondern die Leerheit des inneren kognitiven Prozesses, der Erfahrung. Wir konstruieren etwas. Wir konstruieren, dass da draußen ein Mikrofon objektiv existiert. Würde es wirklich so sein, dass da meine Vorstellung das Äußere wäre, dann könnte ich das nicht überleben, diesen Vorgang, dass es in meinen Kopf gelingt. Das ist die tiefe Einsicht der Yogacara, dass jegliche subjektive Wahrnehmung und Erfahrung eines Objektes, eines Phänomens, leer davon ist, von eigene Eigenschaften von ihrer eigenen Seite aus zu haben, leer davon ist, von Ursachen, unabhängig von Ursachen und Umständen zu sein. Und der dritte Punkt, dass es überhaupt leer davon ist, irgendetwas zu sein, ohne meine eigene geistige Aktivität, wenn man so sagen möchte. And so what we've done is transformed a reading of Yogacaran philosophy from an idealistic reading to a phenomenological reading. And in transforming it from idealism or ontology to phenomenology, we transform it into an analysis of the nature of conceptual imputation and its role in the emptiness of phenomena. And by doing that, we transform it into an analysis of what it is for objects to be empty from the side of the subject, from an analysis of the nature of subjectivity and its contribution to emptiness. In doing so, we provide ourselves with a way of unifying the three turnings of the wheel in Bodhavachana. So we can now say that the first turning gives us, as His Holiness says, a general characterization of samsara and nirvana. The second gives us an analysis of emptiness from the side of the object. The third gives us an analysis of emptiness from the side of the subject. And then we don't need to choose between texts. We can argue that these texts, in fact, together provide us with a complete picture. Also wir haben eben einen ganz wichtigen Vorgang, eine Transformation durchgemacht, indem wir die Yogacara-Philosophie nicht mehr als idealistisch betrachtet haben, sondern als phänomenologische Untersuchung, eine Analyse dessen, was in unserem Geiste passiert, wenn wir Dinge wahrnehmen, was passiert, wenn wir den Dingen Eigenschaften zuschreiben, was das Wesen dieser konzeptuellen Zuschreibung ist. Und damit haben wir die Yogacara-Schule transformiert von einer idealistischen in eine, die das Wesen dieser subjektiven Erfahrung, dieser subjektiven Wahrnehmung beschreibt. Und das gibt uns auch die Möglichkeit, wie seine Heiligkeit der Dalai Lama gesagt hat, die dreifache Drehen des Rad der Lehren wieder zu verbinden. Das erste ist dann eine generelle Erklärung oder Charakterisierung von Samsara und Nirvana. Das zweite Drehen der Lehre, die Untersuchung der Leerheit von Seiten der Objekte aus, so wie wir es vorhin auch gemacht haben. Und das dritte Drehen der Lehre ist dann die Untersuchung der Leerheit von Seiten des Subjekts, von Seiten der subjektiven Erfahrung aus. Und dann müssen wir sie nicht mehr als Konkurrent, sondern als
können wir sie als Lehren betrachten, die uns das gesamte Bild von all seinen verschiedenen Seiten ausgeben. And finally, in following His Holiness down this hermeneutic path, we see that what the Buddhist tradition has bequeathed to us, right from the Dhammacakkappavattana Sutta to the writings of Schopenhauer, is a set of texts rich with insights that we have to feel free to read, to interpret, and from which we can extract more insight through interpretative freedom than we can just by taking them as they've been read in the past. Und wie der Buddha uns selber gesagt hat, ist diese hermeneutische Herangehensweise sehr wichtig. Von den ersten Texten bis zu Schopenhauer Texten oder darüber hinaus ist es so, dass wir sie lesen dürfen, dass wir sie interpretieren dürfen, dass wir sie anreichern dürfen, so dass sie etwas Neues, dass sie uns etwas Neues bringen und etwas bringen, was über das hinausgeht, was in der Tradition in ihnen gelesen wurde. Thank you, Felix, and thank you all.